Kini baraliah pulo kaba riwayat diri Mak Adang kisah nan ingin kami rantang. Adopun baliau nangko adiak kanduang dek Mak Enggi, saibu balain ayah, sabako indak sabapak. Tantangan bangun tubuahnyo tampan parangai jo kurenah balain urang badunsanak. Kalau Mak Enggi putiah kuniang, tinggi samampai murah sengiang, bajalan tarayuak alai. Pinggang kucuik agak malaua, rambuik katua karitiang tangguang, tutua nan lunak-lunak lambuik. Balain bana jo Mak Adang. Bak gala imbauan urang, ota gadang sarawa gadang, buku tangannyo gadang-gadang. Sadeta bidang baunyo, bajalan maanggau-anggau, hariak dareh galak tak pandai. Abuak tagak iduangnyo singkek, kaniang sampik talingo kaciak, sunguik jo ijuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam, bulu dadonyo rabah sonsang, kasa-kasa jari tangannyo. Konon curito anduang gerai, mandeh kanduang dek baliau. Samanjak di dalam paruik lah nampak takah karengkang. 11 bulan di kanduangan, gilo manyipak mangato yang, rasah jo lasak dalam paruik. Bauan manganduang pun balain. Biasonyo bakandak asam ampalam mudo nan taragak atau mangunyuak ujuang bareh. Tapi antah apolah ma'ananyo, anduang mamintak ranggah ayam balamun jo abu angek, baitu ragam nan taragak. Lah tibo maso basalin, manangguang mandeh dibueknyo, hilang aka dukun panolong. Dek urang kapalo nan tasingik, deknyo kaki nan tajulua, layia sonsang garan namonyo. Samalam paja di pintu batabua, limau panawa baru maluncua ka palupuah. Babungkuih sakujua badan, tali pusek malilik bahu, sangeak tangih tak tadanga. Walau lahianyo basianiang, lah gadang suaro bagamuruah. Dek Hasan namo babarikan, kini bagala Hasan Tabuah, gadang suaro, gadang kecek, gadang ota jo gadang kato. Baa bana jalan kisahnyo, lekok liku iduik Mak Adang, basugiro Sutan mandanga, nak kami kaka kami rantangkan, dangakan bana jaleh-jaleh. Mak Adang ingin manjarak mancari daerah lain, kota kisaran nan batuju. Banyak pulo pakan di siko ditapak balai ciek-ciek, Serbangan jo Air Joman, Pulo Rajo jo Simpang Kawek, tibo juo di Tanjuang Balai. Barakaik gaya panampilan, pokok murah minyak karambia, bumbu pamasak campurannyo nampak maurai bungo saku, kini lah banyak nan takana. Pado makan di lapau juo, cuci gosok ka tukang dobi, elok melah babini bana. Saibaraik batungkek tabu ko mastan, awih lapeh, panek taubek, ciek ditembak duo kanai, urek kandua utak pun aman. Mako dapeklah rundiang jo Sumirah, langganan makan salamo ko, jando kembang puja kesuma, bakeh padusi mandua kabun, umua manjalang 20. Satantang baayu nangko, badan sinta padek barisi, kulik nan tidak itam bana, muluik ringan garaknyo lincah, segeh lagak pandai mamakai, lasuang pipiknyo nan manggino. Salasai nikah di Bunut, 2 kilo dari kisaran, di situ kampuang alamannyo. Mak Adang manggaleh juo urang rumah baliak balapau. Kadai kopi Nasi Ampera di rusuak Labuhan Oto, jurusan kisaran Tanjuang Balai, urang terminal langganannyo. Lah tabiak di anak mudo manjujai urang balapau, bukan sakadar bakucindan main sindia kato, baujuang garah kudo kecek Epida. Adang manggemai jo manggesoh, resek panja tangan bamain. Konon pulo jando talatak bak anau di paso padan, sadonyo ingin nak manyujai. Salaruik salamo nangko pasa biaso dek Sumirah. Kok awak tagak di pasia dilambai ombak lah biaso, asah jan sampai diguluangnyo. Tapi kini barubah sipaik, dibari babateh baparinggo, awak kan alah basuami. Walau ramahnyo bak nan lamo, agak juo agiah saukuran, lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lai inyo paham, tapi dek Ucok Cingkariak Oto tambah manjadi parangainyo, tambah disiram makin garang. Di pado suatu kali, Mak Adang perai manggaleh ditolong bini di lapau. Si Ucok masuak manggalasau mintak kopi maambiak surang. Wakatu manyogok pitih tangan lia manggarayang, di muko mato Mak Adang nampak sayah alang babega manukiak lalu manyemba tangga-tangga samek bajunyo. Lalu dituruik malah paja ko diagiah kato nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi, eh, bukannyo mamintak maaf, sagalo pakatan ka Mak Adang mamaki bacarik-carik, manantang, marentak-rentak, tuo bangka sagalo macam. Kalam pandangan sakutiko sagadang tumo urang dicaliak, mako dek darah lah naiak ka kapalo, tabik suga bangkik simbaba, ampia malayang tampa pangoknyo, untuanglah takana bana rugi malawan paja ketek. Sacapek blah mancotok disembanyo, lia paja tu nyo tundo kalua pintu takangkang di dalam lapau. Ndak lah lamo antaronyo tibo baduo gadang-gadang, mato sirah muncuang babaun mahampang bakacak pinggang kalua kato maancam. Kok iyo awak jagoan ijan bagak di paja ketek, iko lawanan nan saimbang baru jaleh kalah manangnyo. Mancaliak galagaik urang tibo, maadang mamasang kudo-kudo, mato lia mancaliak garak. Sumirah mamakiak-makiak urang di lapau baamburan sambia manonton dari jauah. Tibo-tibo tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambuik tangan kida. Nan surang datang malalah mambae jo engko loto. Baliau manggelek ringan balapia basi ka bawah tibo di meja balah duo. Sacapek kuciang malompek maadang tibo di lua mananti musuah manyarang. Baku ampeh cakak di laman nama nan datang kanai kaki malayok ka dindiang oto. Nan di sampiang makanan siku mailiang sipak ka bulakang baru ka tagak tajilapak. Walau surang lawan baduo maadang tagak alih sajo musuahnyo alun dapek baleh. Urang tacangang bakuliliang nan bak manonton pilem kungfu sorak jo pakiak jadi ciek. Nan surang bangkik manyarang gaya boksen manari-nari. Alun sampai tenju balabuah tangan maadang lah manyonsong inggok di pangka batang iduang. Darah mancucua baamburan sirah bajunyo tantang dado marangkak manjambo batu. Baru sajo tangan manggapai mahunjam tumik maadang, tapek ditantang tulang rusuak marawuang tak bangun lai. Indak tahu dari bulakang datang palaga kayu kasau bakabuik sampai di bahu. Jangankan sakik ka taraso kayu palaga patah tigo. Tibo mairiang ciek lai, kini iyo rantai disapunyo mandangiang-dangiang di udaro. Baliau semba ujuang rantainyo sentak sapintai lalu, tajaja manukuik bumi dinanti lutuik nan duo baserak gigih di tanah. Antah sialah mangumando mungkin ram bagak di terminal, datang baondoh mangaroyok bak anjiang raok di bangkai langkok sanjato surang-surang. Ado nan bulek basi pipa nan picak pambukak roda, konon pulo pisau jo golok padang kalewang bakilauan panin maadang maso itu. Tiok nan tibo kanai daram, nan dakek makanan tangan, nan jauah jangkauan kaki, nama nan buliah lari juo. Mako dek alun takadai Allah umua nan masih bapanjangkan, luko sagarih tak bakasan, sahalai bulu tak nan gugua, mukonyo tambah baminyak. Sampai tibo datang tantara jo badia mahalau urang, sinan lah baru talarainyo. Sajak itu pacah barito ado pandeka tahan basi indak talok kanai sinjato. Urang lain nan dapek tuah, kubu Jambi nan dapek namo, sabab tak ado urang nan tahu kalau maadang urang awak. Sungguahpun alah badamai basasi kapalo kampuang, sureknyo tingga di pulisi, ati maadang sansi juo raso tacido di bulakang. Mako sapakaik suami istri lapau ditutuik di terminal, Sumirah baliak ka kampuang dibunut manggaleh sayua maadang babelok juo. Tambah kayun manggaleh ubek makin picayo urang kuliliang. Merek lakek namo lah harum kini Pak Kubu tamu saua. Babaliak karajo lamo badukun mamanto-manto, mambokak sasaran silek muridnyo bamacam ragam lamo-lamo cayah manggaleh. Lamo-lamo cayah manggaleh lah acok tingga di rumah mananti pasan rang barubek. Macam-macam urang nan tibo, ado dibiriang panyakik kulik, nan gilo barubah aka tamakan upeh jo racun, nan kanai santuang pilalai nan ingin bakaturunan panyakik buatan urang, lai nan mintak pagaran diri ramuan untuak pakasiah asimaik tangka palasik. Pendeknyo, sagalo macam paminto mintak tolong bakeh Mak Kubu, saraiknyo indak barek bana. Lah iduik colok maadang kini. Dahulu lalok bakaluak, kini lah dapek bini mudo, sudah rancak sudaga pulo. Kapatang rumah pondok ketek, dindiang papan atok rumbio, lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atok seng balantai simin, balistrik balampu neon. Radio ompek galombang, tepnyo barang bamerek, TV jo motor nan tak ado, sabab memang alun kalua sepeda reli maso itu. Wakatu bajalan juo, lah masuak tahun 64, datang ujian labiah barek. Mungkin risiko dek urang bagak atau mambayia hukum karma akibaik parangai lamo. Tibo pasan dari Pak Mandua laki Sumirah dahulunyo, nak basuo bamuko-muko manjapuik barang tacicia inyo nan alun jatuah carai. Rasai maadang. Adopun urang nangko jagoan banso Madura, lah labiah 10 taun manjadi mandua parkabunan. Sia nan tidak tahu, kalau mandua bukan subarang mandua, padek barisi lua dalam ditansi sapia namonyo. Si mandua nan surang nangko takato kejam ka anak buah, manakuik dek buruah kabun di lua saganang urang barutang pantang mambayia mamintak jo buku tangan. Mandapek pasan caro itu baputa utak Mak Adang. Nan kato musti jawab, kok gayuang wajib disambuik. Tapi nan ma lah jalan ka ditampuah mamiliah antaro duo, jalan pasa atau jalan marusuak. Iko nan ditimbang sahabih aka, kok nyampang itu jaleh, tak ado curito damai. Duo malam lamo maranuang manimbang bapikia kareh, sampai di malam nan katigo dapek garakan dari batin pirasat mambaritahu. Duo piluru tasadio, kok tembak partamo tak manganai, pelor kaduo manyudahi. Tapi nan main manantang manang, podo sajo lai tak rajan kok konon kalah di galanggang, baitu tekad Mak Adang. Mako dibalehlah pasan jo pasan, ditakuak janji ka basuo, langkok jo hari jo tanggalnyo, sarato tampek jo wakatu. Lah tibo maso janjian, Mak Adang bakameh-kameh, takanak pakaian hitam, basandang saruang di bahu, cincin ka baha batanggakan. Hari Jumaik maso itu, hari nan elok palangkahan, dimintak izin ka Sumirah nak pai ka Simpang Kawek antaro Kisaran jo Kanopan. Salamo di dalam parjalanan, asik mangana-ngana diri, mambangkik insan di dalam, diparapek paga di batin, paga lahia siap mananti. Turun oto merek Serasi, Mak Adang lansuang ka lokasi lapau ketek di Simpang Tigo, tujuah langkah sabalun sampai Mak Adang turun labiah dulu, sangajo maambiak jarak. Barayun langkah maso itu manuju tampek partamuan. Tiok tapak ado alamaik, tiok garak bamakna. Dari jauah nampak baliau, walau tak tahu sabalunnyo, tapi maliek gaya panampilan, mamandang bangun tubuahnyo, iko agaknyo Angku Mandua. Di dakek pintu ka masuak, mangangkang duduak di kurisi, kaki nan ciek ka ateh meja. Baju hitam tabukak dado, sarawa gadang hitam pulo tagantuang di bawah lutuik. Di dalam bakawih balang merah putiah garih malintang, sunguik taba matonyo sirah, abuak panjang sampai di kuduak, bapipa cangkuang di muncuangnyo. Sinan Mak Adang madok tanang mancaliak jo mato batin. Kok iko contoh barangnyo, raso tatampin taruah urang sapadan ulu jo ladiang. Dicaliak rawik mukonyo mambayang di garih kaniang, umuanyo ateh Mak Adang. Sinan tumbuah picayo diri. Den bali jaleh urang ko. Baitu bisiak nan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinyo, tapek antaro duo mato, sinan dibangkik panaruhan. Hai si gadabak, si gadabua nan manunggu bukik Sikabo-kabo, turunkan darah jantan ka jantuang aku. Turunkan basi karasani ka tulang aku. Turunkan angin limbubu ka napas aku. Kun kato Allah, fayakun kato Muhammad, Arabi kun katonyo aku. Baraka la ilaha illallah. Mako dirantakkan tumik ka bumi, putuih hakikat, maso itu maruntuah tali angoknyo. Kini Mak Adang manuju musuah. Lah dakek baradu muko, di sinan baru manyapo. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Manjawab baliau maso itu, "Saya mandor yang kamu cari." Manggaga bunyi suaro paro bak bunyi buluah pacah, Mak Adang takah ran takuik. Dari rambuik lalu ka tumik Mak Adang dipandang-pandang. Nampak di wajah Roman Mandua maleceh maanggap enteng. Sabab dicaliak bakeh nan lahia Mak Adang cando urang darai, baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulo. Muko kusuik barano indak, sunguik dicukua tak marato. Ngadoknyo manakua-nakua, mato lindok bakato lunak, persis bak wajah buruah kabun anak buah dalam parak. Sadonyo iko sandiwara sangajo ulah Mak Adang dalam maintai-intai taruah. Lalu bakato Angku Mandua, "Kamu lakinyo Sumirah, ya?" Sambia mamandang lantai lapau tadanga jawab Mak Adang, "Betul, Tuan." Sataruihnyo batanyo jawab, ikolah bunyi kalimatnyo, "Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa?" "Tidak tahu, Tuan." "Kenapa kau kawini Sumirah, hah?" "Karena dia janda, Tuan." "Siapa bilang janda? Siapa?" "Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara." "Saya tidak tahu, Tuan." "Bagus. Bagus, sekarang sudah tahu, bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum, Tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari Bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi, Tuan. Ah, tidak ada tapi-tapian. Iya, Tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang, teken ini. Surat apa ini, Tuan? Surat cerai kamu. Teken. Alun abih surek dibaco, pena diambiak dek Mak Adang. Teken di mana, Tuan? Bodoh, di sini. Sarupo urang tapaso, Mak Adang maneken surek sasuai parentah mandua. Pangabisan di ujuang rundiang, jo hariak jo mambulalang Mak Adang diusia tagak. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya, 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 Tuan. Saya akan pergi dari Bunut. Maafkan saya, Tuan. Di saat katiko itu, Mak Adang maulua tangan ingin basalam minta maaf. Sambia malengah masang rokok, Angku Mandua manjawek salam. Salam bukan sumbarang salam, salam babiso nan balapeh lakek gayuang siuntuang sudah. Rasayang, kato Mak Adang dalam ati. Ikolah bana nan den nanti. Tangan taelo mayik tingga, den agakkan indak balabiah 3 ari panjang umua ang. Indak tarago minum bagai, Mak Adang bagageh pai, tinggalah Mandua jo Ralapau. Mungkin dek sadang ka balaku atau kok iyo sampai aja, indak maidok sakik damam tadanga kaba Pak Mandua. Baliau dahulu dari awak mati di dalam kabun gatah sadang mangawal urang gajian. Ari Sinayan maso itu, 3 ari sudah basalam. Baliau maraso paniang tagolek maharang-harang, muko hanguih harang tangangu bakaruah maragang nyawa. Dari satiok alih bulu maringek kalua darah. Alun sampai ka rumah sakik, angok putuih di dalam moto, innalillahi Angku Mandua. Sasampai di Katarina, rumah sakik parkabunan, dotor baguluik mamareso. Hasia otopsi rumah sakik, baliau mati mandadak dek dapek sarangan jantuang. Lain dotor, lain dukun. Manuruik pandapek dukun Jawa, dicaliak tando-tandonyo Pak Mandua kanai angin duduak manyasak masuak ka jantuang tapakok sagalo pori. Antah nan ma ko lah nan batua, nan nyato Mandua lah jangkang, Mak Adang galak bagumam. Baitulah, Stang, drama singkek curito Mandua di serial kisah Mak Adang urang Bagak di Agam Baruah. Dek elok nasib mairiang, tiok bajoak tiok manang, rasaki murah marandah, tibualah sombong jo takabua. Indak nan gadang dari baniah, indak nan tinggi dari pucuak, awak nan santiang di dunia tu. Itulah inyo Mak Adang, urang bangkang bungkuak sajangka, indak tadidik basikola, pangalaman jo masarakaik itu nan jauah maha bana. Konon pulo amal ibadah, sumbayang sakali haram, puaso indak sato-sato, apo pulo lai bakaroban manuruik wirid pangajian takziah kamatian. Padohal kalau nyo sadar, kini lah maso kutikonyo maingek mangana Tuhan, umua samakin laruik juo, doso lah banyak tapabuek. Antah bilo datang pitunjuak, pandai basyukur jo nan ado. Walaupun tagak mambulakang, Allah basipaik rahim juo, kasiah sayangnyo tak tabilang. Contohnyo macam kapatang ko. Lamaran manjadi mandua ditarimo dek pihak APAM. Maskapai Ulando dahulunyo, kini lah miliak nasional. Itu dek jaso urang sakampuang, pagawai tinggi parkabunan, Bustamam namo baliau, asisten resor kisaran di sinan kantua gadangnyo. Barakaik nilai pangalaman, urang Bagak indak bacacek, tapek di bidang kaamanan. Salasai pamaresoan, Mak Adang resmi ditarimo manjadi mandua kabun karek. Duduaknyo di Pulau Mandi, buliah rumah jo fasilitas, gaji gadang, catu pun dapek, pindah Mak Adang laki bini, rumah di Bunut basewokan. Apo jo lai? Ibaraik bamain layang-layang ko, Mastan. Hari elok angin salasai, tinggi saabih gumpa banang, malenggok di langik ijau, tagak tali di baliak awan, sayuik tadanga danguang-danguang. Di maso kutiko itu, di pangka tahun 64, Mak Adang mulai batugas. Sasuai jo kadudukan, baliau rajin bakarajo, mangawas, manjago buruh. Kok ado nan indak masuak, nan maleh sagan manderes, pulang sabalun wakatunyo. Atau kok gatah disalewengkan, mangkuak-mangkuak dicilok urang, manjago kasir jo karani kutiko hari gajian. Itu manjadi tangguang jawab, mandua manangguang risikonyo. Baitulah, Stan, wakatu bajalan juo, Mak Adang tambah bakibar, Pontennyo elok di ateh dari bawah, puji mandatang nan duo elok, buruh pun sanang. Gaji sabulan duo kali, pitih dapek, kain diagiah, bareh susu, gulo mantega, barubek ka dotor perai. Baitu mewahnyo maso itu. Alun sabulan dinas, Mak Adang mulai didakek-i dek pihak SBTI, organisasi buruh kabun, onderbau Partai Komunis di bawah Aidit maso itu. Untuak mahimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai, paranan mandua dibutuhkan. Itulah sabab karanonyo Mak Adang dalam binaan diundang dibari kursus, dikader jo panataran tantang ajaran proletar. Kamudian dibari pangkat, diagiah angin sarugo. Beko ka datang wakatunyo tanah kabun dibagi-bagi, maskapai rakyat ampunyo. Dek awak butuh sambilan tak paham mukasuik urang, tamakan rayuan partai, Mak Adang maangguak sajo. Dek pihak pimpinan buruh paham bana kelas Mak Adang, urang nan tidak basikola jadi mandua modalnyo bagak. Nan paralu diparambiak pangaruah kadudukannyo mahalau mairik buruh. Tapi baliau indak sadar. Awak samisak anak pipik makanan anggang nan bacotok di siko bana tarambaunyo. Bak si pontong mandapek cincin gadang hati, kambang rabu kini mandapek pangkat baru. Jadi komandan di barisan, duduak di kantua paliang muko di bawah lambang paluari. Baitu pun dengan Sumirah, dahulu bibik rang panggiakan, kini lah ibuk imbauannyo. Awak sato jadi panguruih katua dua di Garuani, laki bini samo binguangnyo jadi kudo palajang bukik. Mak Adang gilo jo pangkek, Sumirah mati karancaan, isuak rasaikan akibaiknyo. Tapi walaupun nan bak kian, tak dapek pulo disasali, sabab di zaman samaso itu manjalang Gestapo ka malatuih, sikon di tangan rang PKI, Mak Adang tabaok rendong. Sairiang putaran tahun, pulitik samakin angek, PKI di ateh angin. Mak Adang batambah sibuk karajo mandua tabulakang urusan partai nan paralu. Cah rapek, cah barisan taundang ka kabun lain, opembar jo rapek umum, bahundoh ka tanah lapang mandanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disiplin maso itu. Ampia kasado komponennyo lah hanyuik tabaok aruih mabuak pulitik ateh bawah. Kini nan sirah nan kuaso, buruh ibaraik itiak sawah manuruik kama tinggalan. Mako tibolah saat jo kutiko bangkak pacah bisua malatuih. Patang Jumaik malam Satu, tapek di tanggal 30 bulan November 65, Kolonel Untuang bapidato, kabinet baru dilewakan batuka tangan pamarentah. Tujuah jenderal badabiahi, mayik batimbun masuak sumua, lubang buayo jadi sasi. Gamuruah sorak dalam kabun. Mamatah buruan rang PKI, buruh baurang manang parang, raso di bibia tapi cawan. Tapi ndak lamo, Ustaz. Alun sahari antaronyo babaliak awah panabangan. Jago tantara di Batawi, saruo Edi pacik komando, Suharto di bulakangnyo. Akibaiknyo apo? Mulai samanjak dari pusat taruih ka bawah ka daerah sampai ka kampuang dusun-dusun, urang PKI ditangkok-i. Anggota buruh SBTI, Gerwani, Pemuda Rakyat, Lekra, sagalo macam, pendeknyo asa hangik baun kamunih dicakau sadoalah. Di tampek resor Mak Adang mulonyo tanang-tanang sajo. Kudian baru bagarak, sapu barasiah di asahan, kisaran basisnyo bana. Tantang diri Mak Adang tapana tabengak-bengak ibaraik ruso masuak kampuang. Ojok mudiak lompek ka kida, indak tahu apo nan tarjadi. Tantara salisiah basah, pulisi lah main tangkok dibantu hansip jo pamuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah, barisan Banser dari NU, barikuik Pamuda Pancasila, sadonyo galinsam-pinsam mancari urang PKI. Sinan baru Mak Adang tahu dirinyo dicari urang, kini awak jadi buronan. Lah banyak nan bacakawi, tansi sasak pinjaro panuah, batumpuak di balai rakyat, sinan bakuruang bakandangkan samisa kambiang ka karoban. Sacaro maandok-andok bajalan marusuak-rusuak, bak maliang Mak Adang masuak rumah. Sagalo paragaik nan paralu, kain baju ala kadarnyo, ameh jo pitih dikamehi, barek tingga ringan tabao, laki bini lari ka Bunut. Samalam di rumah tanggo tidua nan tidak lalok amek, cameh gamang takuik pun ado, rusuah nan tiok alai bulu, raso dikaja bayang-bayang. Mako mupakaik urang baduo, ikolah bunyi kaputusan. Subuah buto Sumirah pai manuju rumah uaknyo etan di ranah karasaan. Sinan manyuruak ilang-ilang, usah tabaun tacinoi, nyampang kok sampai kanai tangkok, ijan diarok iduik lai, mati tabangkai tak bakapan. Antaro Madang jo Sumirah barila-rila, lahia batin tangih taserak di tasiun. Bapisah sakali nangko, antah basuo, antah indak. Karangkan diri surang-surang, nasib diganggam tangan Allah, kok untuang batamu juo. Satantang diri Mak Adang bakirok pulo dari rumah, dikapik buntalan ketek manuju labuhan ruku ka rumah bakeh muridnyo. Niaik mukasuik dalam ati manompang batampek tingga, dek urang nan ditapati manulak batarang-tarang, takuik talibat kanai cemo. Pagi-pagi malantiang pulo di jalang rumah Pak Ngadimin, aluran ipa jauah ampia, samo sajo sambutan urang. Elok Sutan indak di siko, ambo takuik tabao rendong. Kini nagari sadang angek, siko razia tiok malam mancari PKI jo Gerwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutuik, kama lah badan ka dibaok. Jalan siang paruik badampuang, sabalik urang maintai, rupo tak mungkin marubahnyo. Kalua malam apo lai, razia satiok simpang, pondok rundo sapanjang jalan, ko jo lah ko jo. Di tapi pimatang banda sambia mamandang aia ilia, Nak Adang duduak maranuang. Mangana maagak-agak mambaco tulisan nasib, barulah paham hakikatnyo. Kini lah tibo kutikonyo, rasonyo bagak tak paguno saat pandeka tak tapakai. Mungkin di siko parantian, api padam puntuang pun anyuik, badan bararak ka narako. Kini ko dalam buronan, sapandai-pandai manyuruak, salamo-lamo mahilang, akianyo tatangkok juo. Mak Adang dapek dek ansip diarak sapanjang jalan manuju ka pos parjuangan. Di tangan bilanggu lakek, sipak tarajang balayokan, sonta inggok palaga tibo. Lah sampai di balai rakyat, tarago indak batanyo, batundo ka biliak kalam sampik tamuek surang-surang. Duo ari lamo bakuruang, ari katigo bapareso. Sinan mangaku taruih tarang inyo lah mandua pulo mande wakia katua SBTI. Tapi sakadar pai-pai, Pak, tak paham apa tujuannya. Indak ado niaik di hati malawan ka pamarentah, apalagi ka mambarontak. Walaupun baibo-ibo bakato manyambah-nyambah, indak mangurang maringani, ciek tanyo, ciek tarajang, alun manjawab kaki lakek, taruih sabanta dilambuiknyo. 2 jam pamaresoan, lapuak-lapak makan sipatu, ganti-baganti tinju tibo, rokok iduik masuak ka iduang, ragam asapan batarimo. Tapi, Sutan, bukan Mak Adang banamokan kalau mangaluah kanai asap, sipak bak raso langau, inggok rotan jo manau tak mambakeh. Sadang rantai sirah bapanggang, disandang di padukuahnyo, konolah api puntuang rokok, diam lali bak uduang kuciang. Walaupun indak taraso di muko cando kasakitan, mamakiak marawuang-rawuang, mahaduah mamintak ampun, bapurak-purak pansan bagai. Sabab alah dek baitu, nyampang tabokak pacukian, awak kebal tahan sinjato, gadang akibaik jo risiko. Urang iduik banyak akanyo, urang mati banyak kiramaik. Langik indak panuah jo bintang, lauik indak panuah jo ikan, untuang ka malang buluih juo. Ampia sabulan di tahanan, badan lah hariang kurang makan, baun hangik bak konciang kudo. Adang sahari duo hari ado nan tiok tamu tibo dijaja jo buku tangan. Pupuah dek kalian, kecek Mak Adang dalam ati. Kini baliau bapindahkan ka kandang paliang bulakang, sabalik kawek baduri rapek paganyo, pangawalan kalari kama kalari. Ikolah tampek pangabisan dek urang-urang tawanan nan alah mandapek surek merah, tingga manunggu pambantaian. Salamaik jalan, Mak Adang. Tangah malam pukua 12, tibo panggilan rang babadia, naiak ka oto surang-surang. Namo Mak Adang nomor 39, banyak rombongan. Tangan takabek ka bulakang jo kaki batundo kanyo di dalam basusun saka. Walau indak dibaritahu, lah paham nan ka tarjadi, itulah sabab karanonyo heboh bak bunyi kamatian. Nan manangih maimbau mandeh, mandangkuang-dangkuangi dado, ado pulo mangucap panjang basikia mangana Tuhan, lai nan abang dareh-dareh, Mak Adang haniang tak babunyi. Samanjak naiak oto tadi, muncuangnyo bagarak-garak, antah apo baliau baco. Masin iduik, roda baputa, pangawal malompek naiak, oto barinsuik jauah juo manuju ranah kaki bukik di rimbo di pasawangan. Sinan mananti juru tembak, algojo pancabuik nyawo, badia bakokang di tangannyo. Datang parentah maso itu, "Semua turun!" Satibo sampai di bawah, dihalau ka tapi tabiang, mahadokkan dindiang batu di muko bangarai dalam, indak tarago bakumando, badarun bunyi piluru manggaga di malam buto. Sadonyo rauk ka jurang di bawah kaleso peso, sudah itu haniang tamaik mati. Pagi manjalang subuah masuak, di antaro tumpukan mayik, ciek bagarak manggurayok, lalu duduak taruihnyo tagak bajalan mailia banda. Sia tu? Mak Adang. Heh, Masya Allah. Mak Adang babaliak iduik. Jalannyo gagah. Hah, nyampang tansano dipareso, badan barasiah tak bacata, sahalai rambuik tak nan gugua. Mulus. Apokoh sabab karano itu? Apokoh sabab dek baitu? Antah. Antah piluru ndak manalok, antah maleset makan pelor, atau jangek baliak batauik, antah. Nan nyato nan kajadian wakatu badia malatuih baliau sato tarawok samo batimbun jo nan banyak. Tapi urang mati inyo salamaik, lah aman baru kalua marangkak malereang tabiang manuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang juo, Mak Adang bajalan taruih manuruik aliran banda. Tibo di lubuak tapi sawah, baranti mancuci baju sirah dek darah urang lain. Salasai mandi bakusuak, bajalan-jalan juo lah tibo di tapi dusun. Sinan basobok anak mudo, mukonyo nampak kacamesan. Sasudah tanyo batanyo, baliau mairiang pulang naiak ka pondok paja cakoh. Bapaknyo sadang tagolek, kaki bangkak, badan lah itam, ulah dek biso, ulah sendok, dukun jauah sabalik kampuang. Mak Adang datang manawai. Nyo tampuang salero janiah, sasudah ditakan langik-langik jo tapak ampu jarinyo. Jo itu dicabuik biso, kini lah cegak samparono. Gadang ati saisi rumah, baliau disanjuang-sanjuang. Tigo ari manjadi tamu, badan segeh paruik pun kanyang, pitih dapek baka tabawo. Mak Adang parmisi pulang, tarimo kasih Bapak Kubu. Kini barubah panampilan. Sunguik dicukua licin, kapalo dibolak abih, batungkek manau saruweh, langkok jo kaco mato itam, marepe jalan manapi. Di pado suatu patang, Sahrial, komandan Kokam pasukan Muhammadiyah, musuah gadang urang PKI, tingganyo di Simpang Anam di ranah Kisaran Timur. Baliau mandapek tamu urang buto mintak sidakah sinan maota panjang leba. Baganti-ganti bakisah samo batuka pangalaman, akianyo bapaguik-paguik malapeh rindu jo taragak. Memang patuik, Sutan, si buto guru sileknyo bakeh manuntuik bala diri, iyolah Pak Kubu urang imbaukan Mak Adang nan sabananyo. Adopun Sahrial tahu nasib gurunyo, namun tak dapek tolong bantu maagak namo dalam korop. Kini ko jadi barubah, walaupun bamusuah ide, tapi antaro guru jo murik tabuhua hubungan batin, masonyo mambaleh jaso, ditambah raso bakampuang urang salabuah satapian jadi rasio salamo ko. Bukan pulo manolong musuah, sabab mandua tabilang mati bacoret namo di buku hukuman alah majalani. Mako kini, lah saminggu manjadi tamu Mak Adang lalu dianta ka ranah ka tabiang tinggi, sikolah tampek samantaro di rumah mandeh dek Sahrial. Salasai surek manyurek dilapeh sarato ongkoih, Mak Adang barangkek ka Balawan manompang kapa batang ari manuju kota urang Batawi. Salamaik jalan, Mak Adang. Partangahan tahun 67, Mak Adang mandarek di Jakarta mandapek ka Petamburan, basuo rumah nan dicari, alamaik diagiah dek Sahrial. Mulo-mulo urang curiga cando manulak jo karenah. Tahu alun, kenal pun indak, basuo iko lah baru, patuik rang anggan manarimo. Tapi sasudah surek dibaco, barubah sikap baliau, basuko baramah-ramah, babaso jo muluik manih, sajuak ati Mak Adang kini. Adopun baliau nangko konco palangkin dek Sahrial sangkek di Medan dahulunyo, si Adek namo panggilan, anak rang ranah Lubuak Aluang. Walau bukan urang sakampuang, lain daerah tampek asa, namun lai CBA juo. Kabatulan samo sasuku, karik lah raso badunsanak. Ditambah pasan di surek aluran mamak dek Sahrial, inyo lah mamanggia mamak pulo batambah dangok pacik ulu. Indak lamo makan bataduah, tibolah niaik bausaho manyambuang iduik tiok ari. Dicaliak-caliak ka pasa, disilau ka kaki limo manggaleh batu nan taragak. Lalu disimak rang maasah caro mamasang ikek cincin taruih banilai baharago, raso-raso kalantehangan, mantaplah ati nak manggaleh. Barakaik bantuan modal ditambah siso ongkoih kapa, mako pailah baliau ka Rawa Bening di ranah Jatinegara, sinan pasanyo batu cincin. Dibali sagalo duo batu akiak murah harago, Ginyang Sulaiman Limo Manih, sepah jo nilam ijau lumuik, merah siam merah dalimo, mato kuciang jo pancawarna, kalimaya sagalo macam. Kalau piruih jo bulu safir atau zamrud sarato robi, bukan ukuran kaki limo. Kok ado barang manaruah, itu palasu barang suntik, nan paham tukang batu sajo. Bamulai taraso cangguang, tapi dek lai dibawok ati, lamo-lamo tabik lah candu, kini lah paham abeh bana. Lah manaruah roda sepeda, pamuta mato gurinda, mahasah mambantuak batu, mamoles jo pasia intan sasuai mintak kandak urang. Lah satahun manggaleh batu di kaki limo toko Cino di rusuak Pasa Rawamangun, ulah dek acok pangusiran pindah manatap di Mayestik, tapeknyo di Taman Puring. Dek musuah banyak gadang-gadang, pindah pulo ka Pasa Rumpuik, di siko lai sabulan. Bararak maadang ka Gorogol, ka Cipulir jo ka Ciledug, di sasau ranah Tangerang. Akienyo ka Tanah Abang, di siko nan lamo bana. Di trotoar sapanjang jalan salampih Pasa Auri, kini lah jadi taman kota, siko maadang ka Sampangnyo. 3 tahun manggaleh batu, hasianyo ampek-ampek salapan, dapek sakiro ka dimakan. Namun sungguah pun nan baitu, dek usaho cucua karingek, rasaki halal barasiah, taraso bana barakaiknyo. Hati sanang, batin salasai, aman santoso parasaan. Kini mangontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan, walau indak basaok, dek angek kota Jakarta maadang raso kadinginan, lalok jo guliang tiok malam. Salaruik salamo nangko salasai sajo jalan bendi. Dima lapa di sinan makan, lapau warteg sapanjang jalan, lapau urang awak ndak tagagai. Kain baju tingga mamakai, bibik subalah mancucikan, langganan bayia sabulan. Nyampang taragak ndak bakuang, malompek sajo ka Bongkaran atau ka PI Pajompongan, pokok murah bali baincek. Tapi kok dikaji dipapa bana, dietong biaya tiok bulan, mungkin rancak babini bana, manang juo bali balusin. Antah memang iyo ka jodoh, cocok rundiang putuih etongan jo jando baranak tigo, si Ayuk tukang jamu gendong asa nan dari Pakalongan, jo iko maadang kini. Salamo barumah tanggo agak santai iduik maadang, lah acok perai manggaleh. Apolah sabab dek baitu, dek bini pandai bakureh, tajamin balanjo dapua, tingga mancari uang lampu, bali rokok, minum di lapau, atau pambayia sewa rumah. Karajonyo siwik jo kode mancari angko nomor BT. Wakatu itu sadang bamusim SDSB alun dilarang jadi proyek pamarentah. Disangko bakoa juo takana ampok jo dadu, di siko bana tarambaunyo maadang mulai tapuruak. Iko karajo mahabihkan, ndak dapek main bakicuah, ciluah jo cadiak ndak tapakai. Nyampang kok takok-takok manggih, bawah ampek tingginyo tujuah, iko manembak dalam kalam dari 100 manang ciek, gilo marintang angan-angan. Ulah mandanga bisiak kawan, sasuai pulo jo rasian, dijua murah batu cincin, lamo-lamo galeh tauncang, kini lah tingga kotak kaco. Mulai pamberang pamburansang, main tampa main tampeleng, kok talaik nasi talatak, mintak rokok tak kunjuang buliah, piriang tabang galeh malayang. Sia lah urang nan ka tahan. Awak payah mancari pitih, laki manganggur kejam pulo, si Ayuk pulang ka Jawa sampai kini tak baliak-baliak. Mungkin dek utak kalang kabuik, pangana susah bajarumek, tambah bagadang tiok malam, maadang lalu jatuah sakik, tensi darahnyo 200. Allah. Ka pai ka rumah sakik atau dokter praktek umum, bapitih indak di saku, utang ka lapau lah balimpik, sewa rumah manyasak juo ka dariak-dariak tangkuraknyo. Mako disasok sajo saladari, daun pokaik, daun balimbiang, bawang putiah sagalo macam, usahkan cegak makin laruik, kini lah paniang-paniang pikek. Kopi manih indak baranti, sambanyo baragam juo, adang teh talua disosohnyo. Akianyo ampal darah tinggi, lah 2 hari nan tak duduak. Tangah malam pukua 12, baliau taraso ka aia, lalu marangkak ka bulakang. Baru masuak ka kamar mandi, tasanduang di tali timbo, tajilapak di lantai sumua. Lah agak lamo antaronyo dicubo-cubo sirinsuik, tangan dijambo tak manyampai, kaki lah barek dilangkahkan, indak ka sia mintak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi, hinggo datang nan punyo rumah niaik managiah uang sewo. Baru tatangga badatangan, diteteang ka tampek tidua. Badan layua sabalah kida, muluik pencong, liua babuiah, mangecek tak jaleh amek. Ruponyo baliau kanai stroke, Sutan. Dek bidan sabalah rumah disuntik dibari ubek, dek lai dapek nan ringan bisuak tagak-tagak raok maneteh di tapi dindiang makan dianta-anta urang. Dek warga bakuliliang rumah dilaporkan bakeh RT, ado urang Padang jatuah sakik, bini lari pamilih indak, kini tabariang surang sajo. Dek Pak RT urang peduli, kabatulan rang awak pulo, dianta ka rumah sakik, dirawat, dicipto uang pangka potongan warga. Lah sabulan lamo dirawat Mak Adang, baransua cegak, lah buliah barawat jalan caking sakali 2 minggu. Tapi rekening alun babayia, ditahan dek rumah sakik. Walau ditolong surek musikin, harago ubek tatap dibayia, RT tak mungkin malunasi. Sasudah si Adek dihubungi urang tapatan dahulunyo, baliau manulak pulo, indak sanggup mambantu surang. Mako sasudah dipikia-pikia, tabiaklah aka dek si Adek mancari katua dagang urang sakampuang dek Mak Adang. Tingga baliau di Bekasi, bagala Katik Sampono. Pihak Mak Katik tuo dagang lalu dibusuak dipanguruih batamu muko jo Mak Adang. Di sinan baru katahuan, Sutan, si Hasan tabuah malah kironyo urang jalatang di nagari, kacang miang di dalam kampuang, banyak dosonyo ka urang awak. Itu sabab balapeh tangan organisasi kabaratan. Antilah diuruih pulo sambuah nan lain, ka ditolong bia nak masuak panti jompo. Siko si Adek manimpali, "Kok angku indak basadio, bialah ambo nak baiyo jo pihak panguruih PKDP, mungkin kami urang Piaman bisa mambantu jo biaya manolong mangaluakan." Mandanga rundiang sapatah ko, tasentak jiwa Mak Katik. Mako, jo pitih pribadinyo Mak Adang dikaluakan, diajak, dibawo pulang. Dek mamak Kadi Sampono tuo dagang bapangalaman, urang kayo suko dimakan, Mak Adang dipabasokan. Makannyo diawasi, disuruah terapi olahraga, ubeknyo diagiah taruih. Lah lamo bakalamoan, baliau batambah cegak juo, kini lah ampia samparono. Kok muncuang babaliak luruih, mangecek lah jaleh bana, namun tangan bapangku juo, bajalan kaki maleo. Kok diliek dipandang-pandang, dibandiang jo nan dahulu, jauah bana parubahannyo. Gagahnyo tak ado lai. Sumuik kulai, mato lah kuyu, kecek goyah lamo ka sampai, pancangang madok ka mana. Indak sajo batang tubuahnyo, mental pun lari pasangan. Punah Mak Adang nan saisuak, kini Mak Loyo nan sasuai, loyo lua, loyo di dalam. Kok dulu manga mangecek, jo basi haramnyo luko, ditembak indaknyo mati, panyakik pandai mambuek, awak pulo datang maubek. Tapi kini baa, kok iyo lai santiang, cubo ilakkan gayuang Tuhan. Baru cingkunek banaiakkan, rabah batahun dibueknyo, punah sugalo paduniaran, rasaikan Mak Adang. Sabagai urang disantuni, Mak Adang pun tahu diri, nyo mintak lalok di garasi ka ganti satpam jago malam. Disapu sarok di laman, disiram bungo patang pagi, atau mambukak manutuik paga, malap oto sarato motor. Mulai baraja sopan santun, heriang gendeng jo baso basi, taratik laku parangai, itu bama bapakaikan. Sahinggo kaluarga Mak Katik, sarato tetangga kiri kanan, gadang kaciak tuo jo mudo, sadonyo sayang jo Mak Adang. Adopun Mak Katik nangko urang tuo tampek baiyo sesepuh di lingkuangannyo, baliau pun pangurus masjid, jabatan wakil ketua marangkap di bandahara. Itulah sabab karanonyo usul baliau ditarimo mangganti Garim jo Mak Adang nan lamo mintak baranti. Mak Adang pun tarimo suko, lamo bana iduik manumpang, raso manyeso urang bana, tarimo kasih Angku Katik. Kini lah pindah ka musajik. Babiliak bakamar surang, kompor lai paragaik, cukuik baliau batanak makan. Karajonyo indaklah barek, patang pagi mambantang lapiak, manguras tampek bauluak, manyapu lua jo dalam. Satiok wakatu masuak, mik lah siap dikontakkan 10 minik sabalumnyo, kaset mangaji lah baputa manunggu muazin datang. Wakatu wirid pangajian, baitu pun ari Jumaik, Mak Adang agak repot, konon pulo bulan puaso, maso tarawiah jo tadaruih, apo lai malam takbiran, sibuk. Hah? Walaupun maleo-leo tangan nan kida basusukan, tapi mantap barasiah karajonyo, rajin jo gigiah nan tapuji, luruih jujur nan takato. Kok ado barang katinggalan, biapun tarompa solop Japang, disimpan, disalamaikkan. Konon pulo pitih di kotak, asia celengan bakuliliang, cukuik etongan samparono. Itulah nan manyababkan jamaah ibo jo maadang, acok diagiah urang pitih, dizakat, disadakahi, talabiah di hari rayo. Pitih dapek saruang dibari, kupiah jo baju koko, alah baloji tangan bagai. Alhamdulillah. Lah labiah satahun jadi garin, marbot kecek rang di sinan, raso tanang jiwa di dalam, salasai utak pangana, barasiah mato batinnyo. Pado awa mulai karajo hanyo samato cari iduik, manggaleh raso tak mungkin, mangemis paik rasonyo, ka pulang nan indak bana. Kok indak ditolong dek Mak Katik, lah jaleh paunyi kolong, manete manatiang sayak, manampuang salo-salo oto. Tapi kini ko, Sutan, salain iduik dijamin, sadonyo ditangguang urang. Ado hakimah nan mandatang, iko nan adang suko bana, yaitu hati tanang, jiwa nan lapang, salamo rajin baibadah, mandanga caramah pangajian, puaso sunat Kamih Sinayan, sumbayang tahajud tangah malam, sumbayang duha pagi ari. Rahmat ikolah nan tak ternilai. Alhamdulillah, ya Allah, tarimo kasih ka nan manolong. Tiok malam manjalang lalok, sadang hano urang kuliliang, maadang maranuang surang. Adang manangih sadu-sadan, lah basah kalau ngulunyo, mangana doso salamo ko. Makin acok mandanga kaji caramah buya di musajik, tambah kucuik tali jantuangnyo, mangana-ngana iduik ka mati, di akiraik baa lah isuak. Dietong indak taetong, dibilang lah banyak amek, doso lah banyak tapabuek, tak mungkin barampun lai. Manuruik surah guru-guru, bia sagadang bijo bayam, dapek ganjaran pambalasan, urang manuntuik pambayaran. Isuak ari di padang mahsyar, tampek naraco jo timbangan, lah nyato barek ka kida. Manampuah titi jambatan, sarambuik di bala tujuah, tampan badambun ka narako. Nauzubillah, masya Allah. Kini mambayang tampak jaleh tumpuakan doso salamo ko. Bara gadang durako anak, mandeh kanduang maragang nyawo, anak dilapiak judi juo. Nampak-nampak di ruang mato, rando di gadih tainayo, ulah kaji gasiang tangkurak. PRRI dibantai api, informasi dari Mak Adang. Pangulu, imam jo katik dileceh dicumeehkan. Pareman patah-patah kanai kakinyo di terminal. Angok pak mandua nan malayang kanai gayuang si untuang sudah. Itu baru hubungan kaitan jo manusia. Dikana pulo doso ka Tuhan, sumbayang indak marasai, puaso sakali haram, ampok pamenan tiok ari, tuak gaganti minum kopi, zina nan tidak bapamatang, sambuah. Talampau banyak kalau dibilang, Sutan. Panuah halaman kalkulator, error komputer dibuliaknyo, Allah sasajo nan ka tahu. Tapi, dek lai rajin batanyo, sungguah baraja dek manyimak, awak si pangka di musajik, lamo-lamo taubek ati, tabik sumangek baibadah, mulo maurai ciek-ciek. Dipalanca bacaan salat, diapa ayat surek Amma sampai bisa mambaco Quran. Kok samanjak mulai sumbayang, nan pandai hanyo rukuak tagak, kurang sujuik awak pun sujuik. Kini lah paham tahu bana, langkok jo zikir, doa-doa nan sunat sarato wajib. Kok nan kaji nan batarimo, sabanyak-banyak doso, sagadang-gadang maksiat, kok lai tobat nasuha, Allah mamaaf maampuni, pupuih barasiah tak basiso. Iko nan alah baamalkan, yaitu mangaku raso basalah, bajanji indak ka maulang, mambanci apo nan dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannyo tobat sambalado. Makin dikali makin dalam, tambah dikanang tambah nyato, bodohnyo badan salamo ko. Walau awak babuek jahek, urang balaku baiak juo, muko ka malah disuruakkan. Baa ka indak? Partamo, sarial manyalamaikkan, angok di ujuang-ujuang badia, awak buronan maso itu. Kaduo, katik sompono, kok indak jaso baliau, mungkin ka jadi saruak balai, tampan ka mati, uya-uya tingga di kota gadang nangko. Kaduonyo urang sakampuang nan salabuah satapian, dunsanak caro banagari. Dek raso baradaik balimbago, basuku bapuak-puak, gadang tolong bantuan adek, anak rang ranah Lubuak Aluang manyambuik dagang dari Medan. Raso ukhuwah Islamiah, jamaah musajik manyantuni, ikhlas tak ingin narok baleh. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo diri nangko, ya Tuhan. Urang sakampuang sanagari, urang saadaik salimbako, urang saiman saagamo, itu nan ambo zalimi salamo ko. Kini di saat awak tak badayo, bukanlah sumpah batarimo, bukan pulo dandam kasumat, malah dibantu disantuni, buruak ditimpo jo nan baiak, cubo dibaleh aia susu. Maafkan ambo, maafkan. Sabagaimano nan biaso, di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe Mak Adang. Sasudah salat mugarik salasai pulo babuko, disusun lapiak sajadah, dipasang layia pambateh antaro padusi jo laki-laki. Sipeker lalu disiapkan, jamaah baransua tibo, lamo-lamo saf lah panuah, sumbayang Isya dimuloi. Sabalun salat tarawiah, caramah kultum 7 minik, beko salasai pulo witir, tadaruih basamo-samo, jam 11 baru pulang, baitu satiok malam. Wakatu kutiko itu patang Kamih malam Jumaik, saminggu hari ka Lebaran. Samanjak luhua siang cako Mak Adang taraso paniang, agak barek raso kuduaknyo. Mungkin tensinyo agak naiak, salamo bulan puaso banyak bamakan nan basantan, atau sakadar nan mambiaso barangkali, antah kok flu jo masuak angin. Nan nyato, sasudah makan ubek agak lungga sakik kapalo, tak sampai lapeh puasonyo. Anggota tadaruih lah bi pulang, tingga Mak Adang surang diri manyusun rea jo Quran, manyaok mamasak pintu. Hari nan ujan-ujan rinai, udaro agak lambok amam. Baliau alun pai lalok, asik manyusun-nyusun kain. Dipakai nan paliang baru, koko paragiah dek Mak Katik sarato saruang gajah duduak. Sasudah segeh mamakai, Mak Adang ka kamar mandi, maulang manjawek uluak. Lalu duduak madok maherap, mulai bazikir panjang-panjang, pueh bazikir nyo mandoa. Sudah itu sumbayang sunat, abih salam takabia pulo, baliau kini salat malam, sangajo tadi alun witir, baitu kaji batarimo. Salasai sumbayang sunat panutuik tigo rakaat, Mak Adang manjambo rea lalu mangaji surek Yasin basambuang surek Taubat, surek Ikhlas manamaikkan. Di dalam halaian surek tasimpan catatan doa itu nan sadang baliau baco. Ikolah doanyo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku. Tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga, dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku, ya Allah. Tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sasudah doa dibaco, antah apolah tu sababnyo, tibo-tibo angoknyo sasak, mato galok, pandangan kalam babintang-bintang pancaliakan. Sudah tu, antah rasian tu namonyo atau sakadar parasaan, badan taraso di lautan galok gulito maso itu. Gilo diguluang-guluang ombak, dilamun-lamun galombang, tibo hujan sarato badai mahampeh kian kamari sudah mambubuang di hayaknyo. Indak lamo sasudah itu, angin baransua usai juo, lauik bamulai agak taduah, kini lah tanang samparono. Di saat kutiko itu, tubuahnyo raso tarapuang, dibaok dijujuik aruih, mailia taruih mailia, mailia antah ka mano, tak tahu arah muaronyo. Antah dima lah tu agaknyo, dari jauah nampak cahayo bamulai takijok-kijok, kini samakin nyalo juo. Ruponyo itu nan batuju, kakian badan dibaok, kini lah ampia tibo lai. Lah tibo di tapi cahayo, badan ringan bak raso kapeh, malayang malayok-layok, masuak ka awan nan bagumpa, putiah janiah tarang sabalik. Tibo-tibo badan manukiak, jatuah maluncua masuak kabuik. Antah ka mano tu agaknyo, jauah, jauah. Kamudian lanyok, hilang di ranah tak batantu. Manuruik nan sudah-sudah, sajam sabalun sahur suaro Mak Adang lah tadanga manjagokan urang bakuliliang malalui musajik. Beko disambuang jo salawat ataupun kaset pangajian sampai wakatu imsak masuak. Tapi baa ko lah sakali ko suaro baliau tak tadanga. Mungkin sipeker sadang rusak atau Mak Adang nan takalok, mungkin juo kok kurang siyaik. Ditunggu sasudah imsak, dinanti wakatu azan mik musajik aniang juo. Dek indak tadanga juo, imsak lewat subuah lah masuak, Mak Katik bagageh ka musajik, azan lah patuik bakumandang. Satibo liau di surau, pintu gadang batutuik juo, ditokok sambia baimbau basorak mamanggia namo sapatah indak manyauik. Wakatu disiliak dari jendela, nampak Mak Adang cando sujuik, duduak basimpuah samparono, mukonyo tungkuik karek a madok luruih arah kabilat. Dek diimbau indak tabangun, Mak Katik manjapuik kunci serap, urang lah banyak manantikan. Lalu dibukak malah pintu, lansuang mahoyak manjagokan manga dek lalok lamak bana. Tapi, Masya Allah, saat itulah katahuan Mak Adang lah tiado. Diresek jantuang dak badatak, angok baranti turun naiak, tapi badannyo angek juo. Untuak mamastikan manjalehkannyo, dijapuik doktor di subarang, barulah sinan ka saiahnyo, baliau tak ado lai, painyo alun lamo bana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumahaik itu rami urang salisiah basah ka dalam musajik Muhajirin. Sinan takziah rang manjanguak maik Mak Adang babujuakan. Salasai salat Jumaik, bairiang salat janazah taruih bararak ka pusaro, baduyun urang mahanta sampai masuak ka liang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang, ado sabuah kuburan baru talatak sabalah barat sasampiang jalan ka Banduangan. Di ateh kalang ulunyo tatanam mejan batulisan, Muhammad Hasan, wafat tanggal 31 Maret 1981, dalam usia 56 tahun. Itulah kubua Mak Adang urang bagak di Agam Baruah, dari tanah baliak ka tanah, indak nan kaka di alam ko. Sadonyo punyo milik Allah. Siapo pun juo urangnyo, bagak atau panakuik, pamberang atau panyaba, tapuji atau takutuak, di suatu saat dapek panggilan, dan itu pasti. Dunsanak pandanga, sampai siko kisah Mak Adang. Sayok patah tabang baranti, api padam puntuang pun anyuik, kisah tamat carito abih. Maaf dimintak ka pandanga, salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.